Yaadin ga Irkoy wo do, boro suubananta, nga no ti bora kaŋ ga humburu Irkoy. Boro kulu kaŋ si humburu Irkoy do, ba borey na sombu beene yaamo no. A se no article 12, a ma soru dumitara ka care ga, hala a ma to nangu kaŋ kurɲe nda wandiyaŋ, ngey no go ga yanje. Ɲa nda baabiyaŋ, ngey no go ga yanje. Zama a ga hin ga te bora na Hawsance wande hiiji. Bora ɲa Hawsance no, bora baaba Zarma no, bora ya nga nooya. Sohõ bora go ga goro, i ma may i ma ne baabo wala i ma ne ɲa wo. Ni di wo-ne jaahiltaray no. A se no wo-ne, borey kaŋ yaŋ ga to jine funey do, ngey no ga hin ga koy goro, i ma saaware miso boŋ, mate kaŋ go no i ma bangandi alsilaamey se. Zama boro yaŋ go no kaŋ da i ga sanni salaŋ, i ga tonton a ra no. A ga hin ga te jine funo no ni salaŋ, a ga hin ga te manti nga no ni salaŋ. Nin kaŋ go taray, ni sinda laabaari. Yaadin ga, dunne ma salaŋ miso din dumo boŋ, da baayaŋ ni ga taarandi no, ni ga tonton wala ni ma zabu. A se no, oro ma si alfagey tilasandi i ma salaŋ hari ra kaŋ i sinda bayray. Oro ma si alfagey tilasandi i ma salaŋ hari ra kaŋ da i salaŋ a ga ye ga te i se footu. Zama Irkoy ne, hay kulu kaŋ ni sinda bayra, لا تقف ما ليس لك به علم. Naam, wala? ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Irkoy ne, ولا تقف ما ليس لك به علم. Hari kulu kaŋ ni sinda bayra, ma si kay a boŋ. Ma si ka ga ne ni ga salaŋ misi ra kaŋ ni si a bay. Amma borey care wowo, borey care konna ma, alsilaamey a ga harram, borey ma naŋ. Jine borey, i ma toonandi i do, borey kaŋ ga hin ga toonandi. Amma kaŋ i ne boro ga toonandi jine funa do, meeri kaŋ go no, boro ga a yankar kaŋ ma tun jine funa ma ce, wo-ne mo go no. Meeri kaŋ i daŋ, wala meeri kaŋ go ga te, boro ga hin ka a yankar kaŋ ma tun ma ce koy jine funey ga. Zama boro ma ka ga waazu jine funey boŋ, manti kala fattiyaŋ no. Boro ma ka ga jine funey ciine borey se bande, wo-din fattiyaŋ no. Boro ma ka ga jine funey ka borey biney ra, fattiyaŋ no. Jine funa wo, ilaalo no, ihanno no sunna ra. I ga ma a se, i ga boŋ duma a se. Yaadin no i ga a yaamar mo gundu ra kaŋ ma tun da bangandiyaŋ. Da boro henna no, da boro laala no. Zama boro henna ya ihenna day no da Irkoy ba ga te. Ba boro go ga di no kaŋ jine funo wo boro laala no. Ni go ga di jine funo wo kaŋ manti boro henna no. Ni go ga di jine funo wo kaŋ ya-cine no. Ni sinda fondo kaŋ ga fatta mimbarey boŋ ka a tangam. Ni sinda fondo kaŋ ga fatta a ga. Ni sinda fondo, wo-ne khawaarijey fonda no. I ma di bora ga footo fo, i ma ye mimbarey boŋ, day kaŋ ga hima nda filaana ya-cine, filaana ya-cine, filaana ya-cine, jine funa din i ma a kaanu, i ma kande boro fo. I ma ye ka fo kaanu, i ma kande boro fo. Laabo go ga ye banda, laabo si ga koy jine. Ifo no nga wo kand'a? Jaŋ ka kay annabi sunna ga. A se no doole borey ma kay sunna ga. Borey kaŋ yaŋ go hino ra, i ma humburu Irkoy, i ma bay Adamize alhako go i ga. Borey kaŋ yaŋ go hino ra, borey kaŋ yaŋ ga maani hino, borey kaŋ yaŋ go reeniyo do, a ga waajibi i ga borey wo, i ma kay nda sunna hono fonda. Manti anduɲɲa ceeciyaŋ, manti koytaray ceeciyaŋ, manti hay fo ceeciyaŋ. Boro kaŋ du Irkoy yarda, bora din no ni du. Amma i ma ne alfagey ma ka ga waazu, alfagey wo fahamandiyaŋ no ti wana. Taalibey fahamandiyaŋ no ti wana. I ma bangandi borey se kaŋ article 12 wane, borey kaŋ yaŋ n'a daŋ i ga bay, bumbey ga ngey boŋ bay. Borey kaŋ yaŋ go ga a buuyaŋ baya i ga bay, bumbey ga ngey boŋ bay. Yaadin ga i ma te haŋ kaŋ ga kande laabo ga lakkal kanay kaŋ manti lakkal tunay. Zama laabu si cina da borey si ba care. Laabu si cina da borey ga konna care. Laabu si cina da borey ga care alhaasiray. Laabu si cina da yanje go laabo ra. A si te. Borey mana hun annasaarey yanje ra. Borey mana hun alyahuudey yanje ra. Borey mana hun saytaani hun kumsa ra. Borey ma ye ka yanje daŋ nga nda alsilaamey, alsilaamey nda care game koyne. Yaadin ga da borey te gaabi, da borey na care di, borey ga te gaabu no. Wo-din se no Irkoy ne, araŋ ma si fay-fay. واعتصموا بحبل الله جميعا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نعم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Amen. Wo-din se no, iri di aaya kaŋ Allarama caw, Irkoy ne iri ma te afolloŋ, iri ma Irkoy kar fo di cimo boŋ kaŋ mana tun da taari boŋ. To, wo-ne se no iri ga kay ne, altilkil duuzo, Irkoy subhanahu wa taala ma hansiyaŋ te iri se, Irkoy ma kande iri se lakkal kanay, i ma wo-din kaano, i ma kande wo kaŋ ga kande borey se waafakay. Zama hari kulu kaŋ boro ne ni ga a te, ni no boro di kaŋ a si te, boro ma barmay. Anduɲɲo ra gonda barmay, alaahara no ni sinda barmayyaŋ. Irkoy day ma kande iri se lakkal kanay, iri lakkal kanay zeena, iri care baakasinay zeena, iri care diyaŋ zeena, Irkoy ma kande iri se. Irkoy day ma iri wa jaahiliya nda hamiyatul jaahiliya. Irkoy ma i di iri se, Irkoy ma ne iri sanno ma to mo borey kaŋ yaŋ ga hin ga miso te ra. Iri si ka i tilasandi, yaamar yaŋ no, kuna hanno yaŋ no, Irkoy ma kande iri se lakkal kanay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.